Buenos días mi gente, este es un motor de Gran Vitara 2.5 V6. Les quiero mostrar cómo va la cadena de los tiempos. Breve, rapidito. Punto negro con el punto que trae el piñón, este punto blanco. Aquí abajo va punto negro con punto blanco. Este es un punto también. Esto con esto. Ya. Este es otro punto. Podrán ver el punto ahí atrás. Punto con la flechita. Punto con la flecha. Y punto con flecha aquí. Este es una manera de ver de que está en punto. Va aquí derechito.